Хазна президентінің апрельдегі айланызы соонаң 3 часха читкелек палалар іҷе ахчазын алар праволар сӧбірелерге письмо пиріл сыххан. Республикада ол ахчаны апрель-май ӱчӱн аларға 10 277 сурыныс пічік кірген. 7918 кізее 82 миллион азыра салковай пу тусха тӧлел парған. Кӧбізі пічіктерні пенсия чыындызының сайтында постың кабинедінзер кіріп алай хазна полызығлары портал пастыра ызыбысхан. Че 2009 сурыныс прай пічіктернің пизінҷі чардығы кӧрілбин халған. Хай пірее реквизиттер анда анкетада саба пазылығ. Піреезі СНИЛС-ты саба пас салчалар. Ну, невнимательно хайди ниме, ниме. СНИЛС, свидетельство о рождении, ниме, аттарын, ниме, саба могут пас саларға, аттарын саба пас саларға. Хайди ещё анда анкета пар ещё. Анда графа статус, анда хайди-да ребёнок, мать, допустим, хай піреезі анда хайди ребёнок пазарға кирек, олар анда мать пас салча. Пенсия чыындызы саба танығлар кӧзіділген анкеталарны албинча, пічіктер тимнепчетсе, чонға уғаа сизіктіг поларға, ызар алнында пазох хати сыныхтабызарға киректелче. Иди итпезе, хабазығ алар даа сӧбіре ол чох одыр халар. Паза сӧбіреде нинҷе-нинҷе пала полза, полғанына ла алынҷа сурыныс пічиин пазарға кирек чоғыл. Пір ле чаҷында прайзын таныхтап саларға киректелче. Сағам хазна президентінің чарадиинаң 3-16 частығ палаларға 10 000 полызығ иділер. Хакасияда ол тӧлегні 90 000 олған алар. Мында хоза тоғыс артыл парды пенсия чыындызына. Пу тоғыс же пістің пенсионный фондта же пу тоғыс чох полған пірдее. Пу хайди как новый тоғыс ниме пол килген пу ситуациянаң сығара. Вот, и новый ниме, полномочия, обязанностьтар хозыл парча. А штатный единица хозылбинча. А тоғыс хозылча. Вот аннаңар кирек полча. 10 000-ны аларға сурыныс пічіктері интернет пастыра уғаа кӧп кірче. Аның ӱчӱн хазна полызығлары портал азылбин сыхча, алай майың тоғынча. Мындағ оңдайларда чон аймах сурығларнаң пенсия чыындызынзар позы ӧнетін кил парча. Учреждение істінде хорғыстығ чуғынҷахтаң арачыланар кирексіністер толдырылчалар. Тура істінзер кізілерні пірердең кирчелер, анаң кирек орынға читіре ӱде салчалар. Наталья Табакова, Иннокентий Араштаев, хабарларға.